ringvel kihot along bangkethom Karbi atum apran kedam. Dillai police atum aron re pen kove akreng kenepdunlong. Ingdeng 11 All India Karbi Students Association AIKSU Foundation Day katalonpon. MP Amarsing Tisso arideng pen SHG atum aphan sewing machine lapen lo kacharlibom ariso ejang atum aphan Chief Minister Relief Fund kepajirpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lumbajong MAC constituency keparlo Disama Cheklem Tisso arong along KAAC Joint Secretary Tenzing Rongpi kove abari along lang-e mate ringvel kihut along kedamtang Arkoi niphai 20 arni bangkethom atum ring arlo along amat apran kedam. Apran kedamjui atum amen karlitang Huri Teron, karlitang Chesong Terang lapen karlitang Longsodar Terang pusi pangthekpon. Laso ringvel kihut karnup feet 30 avelang. Feet 30 keharnup kihutbom ahut arlong panghangdet pen ring arlo kedo abang achethe kevang aphan akesung dokoklo. Lapuson apor ahut kerapdunji pu ring arlo banghini sundun thulo. Bonta banghini ta athak chevangthu un-edetlo. Laso aputhak raikom saiki atum aphan birta pisi arni kangsam apor an SDRF pen Fire Brigade atum palidunsi labang kethom atum aphan ring arlo pen angtan anvanlo. Bonta kopai kelangno bang kethom ta ring arlo along amat apran dam-etlo. Bang kethom kithitang abang arpum aphan ta DMCH along an ponsi postmortem aphan sai klempon thulo pusi Cheklem Tisso arong amekar Akash Hanse pen nangpachinidun. Bang kethom. La inut, la Teron sangho lo inut ke. Anke banghini abang Terang sangho lo. Ede ta apor ta 2:30, 2:20 lo latum. Kam cheklem na. Apor dolo. Ke arlong si panghang ni pu longle kehut longlelo pu alam le. Dam ta prang ke lo. Ne damlong ke first ko le inut si pahut de. La inut la kachevan ne. La mistri binong abang kachevan aphan ke lang kasu. Lason lo arum ta le-et lo ne dili lang ne athini dak keso pati bok dun bidet mati. Anke adha ne pensi ekdom mane asi prek jalo krok krok ke. Anke latum abang tangke menmen mi ba adung si dokok lo mati latum ke. Mane first ke yang ni lason gas dui puya chinjan mati ma. Pini chot plu ne yat pusi latum ke chini la theki san mati latum ta. Latum menmen sunun toi toi detlo. Sunun toi toi pen anke netum ta adung si do mati. Hala ini pu ke-un dum do he. Latum abang ta hang dunlo pi apot ma pi he. Hang dun ke nangthak thedetlo bang kethom ta. Pusi krok, krok, krok pusi dodetlo bang kethom ta. Anke isi lang tame paklo nang yes tame ya le. Lang na bong men thailo bong men paklo dunlo. Anke la ta nangthak the. O mehai lang jun tha, o mehai lang jun tha. Hang dun solo nang kha. Kisun pen sang thak thedetlo latum ta. Lason nang nivet ma? Nivet avelo so do. Ne adung si nidun mati di. Anke inut abang hadak kangbura sepo do, ilitum kangbura sepo. La do anke inut hadak Hansen ta do, inut anke phone call lo. Anke phone call pen pina an apor lo neli latum me. Der hoi lo. Anke phone ko ke neli latum achethe do ding olang. Mane krok, krok, krok si me achethe arjulong lo ke. Pipe ta netum paklum mati. Pipe pen ta pu char chip mane arjulang, mane a-gas, alangtum a-gas lahai dolang, ingalo. Ingalo latum vanglo mati. Ambulance pen humni latum ne vang apen. Latum si chevanglo, oxygen pen si cholailo. La bang kethom ante. Evilo mane bang kethom ta pusi ingduk ruilo, pusi. Arlo si, arlo. Damjilo. প্ৰথমে আমি ইয়াতে 3:25ত যেতিয়া ৰিং কোৱাৰ ভিতৰত মানুহ পৰা বুলি আমাক খবৰ দিছে, তেতিয়া আমি লগে লগে স্পটত গৈখিনি আমি তাত চালোঁ, তিনিজন মানুহ তাত তলতে পৰি আছে, আনকনচিয়াছ হৈ। তাৰপিছত আমি এইটো যি তিনিজন পৰিছে, সিহঁতে মানে ৰিং কোৱা খান্দা মানে এক্সপাৰ্ট মানুহ আৰু ইয়াত চব কাৰ্বি ল'ৰা, তিনিটাও কাৰ্বি ল'ৰা। আৰু সিহঁতে এটা ৰিং ৱেলত 35 ফুট তেনেকাহে খান্দিছে। তাত খান্দা তাৰমানে পাথৰ পাই গ'ল বোলে, সিহঁতে মানে পাথৰ ভাঙিছিলে, এই পাথৰ ভাঙি কিনি সিহঁতে মানে এই ৰিং কোৱা খান্দিব বিচাৰি আছে আৰু খান্দি আছে। এনেকে টাইমতে ৰাতিপুৱা ভাগত একো হোৱা নাই বুলি কৈছে সিহঁতে, ৰাইজে তাত জনসাধাৰণে কোৱা মতে। কিন্তু আবেলি ভাত খোৱাৰ পাছত তাত মানে হঠাৎকে মানে অক্সিজেনটো কমি গ'ল। কমি যোৱাৰ কাৰণে সিহঁতে তিনিটাই তলতে পৰি গ'ল। তাৰপাছত আমাক খবৰ পাই, আমাক খবৰ দিখিনি আমি স্পটত যোৱা পাছত আমি লগে লগে সিহঁতৰ কাৰণে আমি BSF, আমাৰ SDRF ল'ৰা, আমি BSF লগাইখিনি, BSF লগাই সিহঁতে ভিতৰত সোমাইখিনি চেক কৰিছোঁ। সিহঁতে অলৰেডি তাৰমানে তিনিজনে আনকনচিয়াছ হৈছে, উশাহ নিশাহ নাই আৰু। আমি জাষ্ট মৰাটো ডিক্লেয়াৰ কৰিব নোৱাৰে, ইমানহে আৰু। কিন্তু তাৰ তেনেকে ক্ষেত্ৰত আমি ৰেস্কিউ কৰিলোঁ, ৰিকভাৰ কৰি দিলোঁ তিনিজন ল'ৰাক। তাৰপাছত আমি লগে লগে এম্বুলেন্সত ভৰাইখিনি আমি লগে লগে এম্বুলেন্সত আমি পঠাই দিয়া হৈছে ডিফু মেডিকেল কলেজলৈ। মৃত্যু হোৱা তিনিজনৰ প্ৰথমজনৰটো হ'ল লিটছং হ'ব এইটো, লিটছং তেৰাং, এজ 20 ইয়াৰ্ছ। তাৰ দেউতাৰ নাম হ'ল বিদা তেৰাং, ভিলেজ ডিচামা, PO, PS Diphu আৰু। আৰু নেক্সট এজন হৈছে হুৰি তেৰণ, এজ 35 ইয়াৰ। তাৰ দেউতাৰ নাম আছে কেনচিং তেৰণ। ইটোতো ৰংথাৰৱে ল'ৰা আৰু ঘৰ ৰংথাৰৱে। নামটো ক'লে হ'ব। তাৰপাছত Karlitang Hori Teron ahem Diphu Ward number 14 Rongtharve asor alanglitum keduk thektik hem rit anta mesen ave, ajo kesang adim anta avelang. Non kangsam apor ahut anta pe kar-om anta avelang lapu an akesung lang. Karlitang Hori Teron achor lapen asopi arta ningkan sirkep atum aphan chepamo tekang buplo. Karlitang Hori Teron inutvetsi hem isi aphan chelangponlo. Laso along jangre a-oso ta banghini do lapen a-ik akleng ta kamatha ajakong ave. Non lapuson apor ahut Karlitang Hori Teron abang lahai atum aphan kachi-o tekang bup ajok Karlitang Hori Teron achor ningduk kesung thektiklo. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong arat atum kanghon kangjinso pen nangrap vektha pusi Karlitang Hori Teron achor mekri bupru pen kachiningri. Ringgi Hudun. Disama. 8 tarik arni pen. Hadak ajo sangkot ya. Atumi no, arni kangsam he. Ko-an apor ini dak chinidunde no. Anke avelo pu ne kecharjulong he. Tovar beng pen ke. Apran edam nangjui ke pine pu. Hala dak arlong dokok pulo. Arlong dokok pulo anke gas dokok tho hala arlong ketheng ma. Amat ke na hala ketheng dam abang achithi abang on-edet ma hangret tangho. Angpare. Anke. Hirapdun ma latum ta. Klodun ruilo. Bang kethom lo. Bang kethom lo. Non medical college bang kethom si do ke. Postmortem ta kori dila. Neli pen ke sorkar ahin pen nangrap asonte lo. Hem ta kiru. Nangkiri ti bang damjui na. Osomar pen nyan pen nyan ta choklem thekthek lo. Pini niphai 21 arni, anerlo porphai 2 apor malom Dillai Police atum aron re pen kevan akove akreng kenepdunlong Dillai tovar krongthom along. Kachingnang chek atum amen lake Hajirul Hussain, Raju Hussain pusi pangthekponlo. Alanglitum labangso akove akreng kevan lake Khatkhati pen pusi police atum aphan chethan. Kachingnang chek abangphu atum lapen kove akreng abang bek sirkep an do. Car number abang AS01 EP 9138. এই, এইফালে চাব। ঐ, কেলে ধৰা খাইছে কোৱাচোন? কিয় ধৰিছে আকৌ? হা? ক'ৰ পৰা আনিছে? ক'ৰ পৰা আনিছে চুপাৰী? হা? খটখটিৰ পৰা আনিছে? কিমান আনিছে চুপাৰী? জোখা নাই, ছাৰ। জোখা নাই? ক'ত ল'ব আছিলে এইটো? ক'ত ল'ব? মাঞ্জা। মাঞ্জা। চব মাঞ্জাতে ল'ব। কেইজন আহিছে? নাম কি? হা? হাজিৰ হোসেন। তোৰ নাম কি? নাজুৰ? ৰাজু হোসেন। ৰাজু হোসেন। ঘৰ ক'ত? মোৰ ৰূপহী। ক'ত? ৰূপহী। ৰূপহী। তোৰ ঘৰ ক'ত? ডবকা। ডবকা? Karbi Anglong angkang along toklang kangthurponji lapen Karbi Anglong arat kesung keboi along kacherap kachetudunji aphan pusi kedamtang 2016 Arkoi niphai 21 arni All India Karbi Students Union hamphang asong mahang pathekponlo. Laso hamphang asong mahang kethek arni aningkanvang ta talonbom vangbomsi pining anke ingdeng 11 an nangchoklo. Ingdeng 11 All India Karbi Students Union mahang kethek arni adap porphai 7 apor pen AIKSU song alama pangjarponsi puthot adap porphai 11 apor pen Karbi Anglong Diphu arongsopi Farmer Growth Center along 11 Foundation Day mate mahang kethek arni alir alon pen talonpon. Lasonsi AIKSU ameiphu Esterson Tisso lapen chunbang Mensing Teron pen mei chariponsi song keklem kedam kethirthipji aphan thanbang Dr. Lipson Rongpi pen ardi doklong alamthe AIKSU asong keja atum aphan thanpon. Mei along HTL Chairman Saising Rongpi, Principal Bibison Rongpi, KAWJF ameiphi Bulet Beypi, Ruwe Cine Production CEO Malong Timung lapen anparta penang an manpeng kedo atum chetongdunsi ingdeng 11 AIKSU Foundation Day mate mahang kethek arni ardi doklong pen talonpon. Mahang kepathekvek abangphu lake Mr. Inus Timung. Alangli ke kopai kelangno pen ajok phatek longsi pini arni dodobomlang, hala Jhantu Saikia case along akoi kepitap pen ajoksi alangli phatek dun nangverlo. Lasi ningduklo nelitum, la pini labangso nelitum Foundation Day ketalon arni alangli kavedet nelitum aphan ningdukpik an. Lapen nelitum labangso aputhak semi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri pon ingtung. Prapjin pen la Jhantu Saikia case along kepo atum an aphan nanglitum council pen bor-i pidun ra alanglitum aphan labangso akesung pen pejokdun tha pusi. Lalo. Lapen ke nelitum pini Foundation Day arni pen isi Karbi Anglong along isi akeso ason do, bisi ke lalo education aputhak. La lo charli osomar atum la LP section atum aphan ba. Nelitum All India Karbi Students Union pen kedamtang aningkan sitame nelitum awareness program lapen interaction program lapuson kebipon along along dopik an. Thekdam longlo hadak, penang an la inglong la gari motor dam un-e adim ke teacher atum chedamdedetpo, teacher atum abangke komatne a-teacher aphan appoint lokpo hadak along class 10 higher secondary pass atum aphan bilokpo, salary like 2000, 3000, 4000 aningve pen pipo pathan ret. Alanglitum abangke dak along dopo, alanglitum business klempo, hem ekjangpo, ne kopi pu ne asonsi klem pen. Lasi pini labangso Foundation Day arni pen nelitum so dak pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM aphan pachini pon ke lalo. Je teacher atum amethang asai cheklem pe atum aphan ke strictly action en pon nangji pusi. Lapen ke arlo kopisi kacheplang ma hala abangke rat angno along vandak nangji. Non ke penang an alam edip joi. Nelitum ta damlo chini penang an teacher atum lo ta than thek pameme. Like 1990, 1970 ason along a-teacher atum ke non la class 5, la class 1, class 5 osomar atum lo kethan LP school he. Kethek pameme atum dopik an, lake alangtum accept un-e tahai, sitame itum ke mek hini, inu hini, adim edam hini chinidetlo. Lo la than thek pame pame pu atum jumpik an. Lasi lahai ta melang pon nangji pusi nelitum ahin pen choningrilo. Lapen ke teacher atum sakori jongsi cheklem ingtungte pute nanglitum dormaha dengbom abangke klemkledet nangji pusi nelitum ke pini pen ke pachinidaklo. Jongsi nanglitum nangmethang asai cheklemkle sa komatne aphan jongsi paklemlokle putangte nangtum sakori abang chingthan pen non. Osomar kecharli a-life abangke paborbat nangne pusi nelitum pini pen pudaklo. La klem ponji. Lapen mane a-teacher jongsi methang asai cheklemkle, lapen teacher kethanji ora ave lo than thek pameme le putangte nelitum ke labang ke langdun dingdetlo. Lapen ke education EM sitame laso aputhak ke ardi piponsi la education kapachingthurji apharman ke alang tame nangcherapdun nangji pusi nelitum ahin ke pini pen sodak pen pachini ponlo. Lalo. Lapen ke pini nelitum ahokpet ke labangso asong ke 2016 pen sitame rat langno ta chethan ingtung. Rat atum ta mathaji ningkan 11 chok pote society aphan atum ko-anlo sai klempi kipitang pini arni pusi nang-arju memeji ba expectation adoji. Puvoiphit ta nelitum president secretary aningkan hini si dolang. Lapen non asai nelitum klem ta klem ponlo lapen kevangji lang arni tame nelitum Karbi hamphang akesung along asai nelitum arjapdunji. Karbi Anglong along kar-inai Article 244 along sitame nelitum cherapdunji, chesongdunji lapen nelitum majok le chesong nelitum chesupport dunji labang ke. Lapen ke Karbi Anglong along son suri atum khei aphan kesung adim nangkelerok adim along nelitum arjapdunji. Lo, la pini labangso seme si nelitum dengponlo, pini labangso foundation day arni. Nijang Karbi Anglong Duar Amla keparlo Serdihun Aklam along MP Amarsing Tisso arideng pen lo kacharlibom lapen self help group atum aphan sewing machine kapajirpon. Bangso amei taxation a chairman ahin pen mei chariponsi mei kepha lamthe jaipon. Bangso amei along self help group phli atum aphan sewing machine bang 40 atum aphan pajirpon. Lapen lo kacharlibom ariso ejang atum aphan bang 120 atum aphan Chief Minister Relief Fund pajirpon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun MP Amarsing Tisso lapen Taxation Board Chairman Lipson Bey lapen rat asai klembangphu Bijoy Teron atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. Chinthong pen Longkiri Ingti, Karbi Longri Abirta. Chinilo, non sorkar abang ke so-arlo atum aphan chinghon parpik yo. Chinghonpik ta chok chot kali, chinghon parpik pu ba. So-arlo atum aphan. La nanglitum student atum aphan ta, kecharli aphan ta chiklo jon vang. Chiklo jon kep anke akerap nangpipon kali. Lasi chinghon parpik. So pinso atum aphan kachinghon asap bom song. Ta kecheng abang kami ni jete ning jagi olo. Narendra Modi, so pinso atum aphan chinghon krang, so-arlo so atum aphansi chinghon parpik. Aphi langdamsi lo Narendra Modi kamathasi kechok. Athe sabka saath sabka vikas. Chingthur apet nai. So-arlo so pinso atum ta chehoman kri nai kachingthur. Lasi so pinso atum mate so-arlo atum asap paphichet. Lasi kepachemanji aphansi non Narendra Modi abang ke la so-arlo amen pensi kadokave ta van. Lapen laso sorkar. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.